Tauhid sudah dilaksanakan, artinya apa? Kita mengimani Allah yang menyuruh kita sembahyang, cuma belum bertasawuf. Kenapa tasawufnya? Sebelum sembahyang kita sembahyang. Apa maksudnya? Sebelum masuk waktu gawian sembahyang, sebelum masuk waktunya sudah kayak orang sembahyang. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukti kejayaan Islam adalah dengan menyebarnya salam di muka bumi. Rahmat Allah yang nyata dari sebuah kalimat sederhana, yaitu bertebarannya salam yang diucapkan sunnah bagi yang mengucapkan, maka wajib bagi yang mendengarnya untuk menjawab dengan salam tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Secara simbolis, Islam telah berkembang dengan pesat di seluruh jagat raya ini. Alhamdulillahirabbil alamin, summa alhamdulillahirabbil arsyil azim ala kulli ni'amin bi ni'matil iman wal islam wal ihsan. Alhamdulillahilladzi a'azza man taqarraba ilaihi bi ta'atihi wa adillu man 'asahu bi ma'siyatihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi 'ammal wujudu bi rahmatihi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khairi khaliqatihi, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, malam hari ini kita bersama-sama berkumpul di majelis di Langgar Darul Ibadah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah dalam limpahan rahmat yang Ia curahkan. Mudah-mudahan kebaikan selalu menyertai kita dalam keselamatan. Mudah-mudahan Allah senantiasa meridhoi kehidupan kita, dengan maasinya kita dituntun oleh Allah dalam kebaikan. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam adalah salah satu cara yang paling kecil di antara manfaat yang begitu besar. Dengan lidah bersolawat memuliakan, memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak perlu berperang. Dengan lidah kita bersolawat, tidak banyak yang kita sodakohkan, tetapi ternyata meskipun kada umpat berperang dan kada banyak yang kita sodakohkan, tetapi dengan berkat lidah kita bersolawat, Allah mencatat kebaikan yang sangat dahsyat dari kita. Dengan keikhlasan hati mengucap pujian indah terhadap baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Pertama-tama kita di sini sama-sama saling mencintai sebagai hamba Allah, umatnya Rasulullah, saling mengasihi dan saling menghormati juga karena Allah dan karena baginda Rasulullah. Wabil khusus kepada guru-guru kita, kepada para alim ulama, kepada para tokoh agama, tetuha-tetuha dan tokoh-tokoh masyarakat, juga kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, dan anak-anak kita seberataan. Ulun mengucapkan salam penuh hormat lawan pian dan ketaziman di dalam hati ulun. Sekaligus juga ulun mengucapkan banyak-banyak minta ampun, maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat, karena pastinya sebagai manusia itu ada berisi kesalahan, ucapan, kelakuan, sikap yang kurang berkenan di hati pian, maka ulun banyak-banyak minta ampun maaf dunia dan akhirat. Kira-kira Bapak pembakal kita berkenan aja memaafkan ulun lah, insyaallah. Alhamdulillah, ulun
sempat kebingungan acara malam hari ini. Kenapa kebingungan Lurut? Jadi ada nang menghubungi ulun, ternyata itu jan ibu pembakal lah, ibu pembakal. Sidin menghubungi itu kurang lebih lawas sudah kada khilaf sekitar 7 bulanan, kalau 6 bulan 7 bulanan. Waktu itu ulun ini kada tahu di mana tempatnya, tahunya gambarannya di Antasan Senor, di belakang Abuya Al-Mukarram Kiai Haji Guru Syukri. Kemudian hilang kontak, nomor telepon ada ulun simpan, ternyata nomornya tersalah, ulun menyimpan. Jadi ulun ini kemana malam esok nih acaranya nih, kada tahu. Jadi tadi ragu-ragu, iya kah, lain kah, iya kah, lain kah. Sekalinya alhamdulillah hari semalam ada guru jali tamban. Pian malam esok di Antasan, nggih jar ulun bujur. Cuma ulun ini kada tahu di Antasan ini luas di mana. Nah ini ada nomor teleponnya jarna, alhamdulillah sampai ke Langgar Darul Ibadah. Ulun minta dengan segala hormat sebelum kita memetik hikmah Isra Mi'raj, supaya gesan kenyamanan kita seberataan dan gesan kesehatan kita juga yang berataan, ulun minta dengan segala hormat berdirian satu umat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Mudahan kesamutan lon mengantuknya hilang. Ini sehubungan dengan maraknya isu virus corona. Nah, jadi ulun sore tadi dapat telepon. Semestinya setelah selesai di Darul Ibadah malam hari ini, ulun ke Palangkaraya karena ke Pangkalan Bun lagi. Ternyata semuaan kegiatan di luar daerah itu dibatalkan karena kebijakan pemerintahan setempat bekerja sama dengan masyarakat. Jadi alhamdulillah kawajur istirahat. Jadi malam ini malam ke-29 kalau kada khilaf kita lah di bulan Rajab. Burak malam ini turun dah. Burak turun sudah. Parak lomos bulan sudah. Alhamdulillah. Jadi ulun batal ke Pangkalan Bun, ke Sumedang, dan terakhir di Bogor. Alhamdulillah. Rupanya disuruh behinyip di Martapura. Kenapa ulun membicarakan ini? Karena kebetulan nih alhamdulillah, mudahan ini pinanya hujan tadilah. Rahmat Allah Ta'ala, lalu virus nangjar sudah menyebar bahkan di udara itu mudah-mudahan dihapuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya takut-takutan ya ulun bakalai. Soalnya ulun hendak aja lagi hidup. Gesan apa? Kalau kau aja lagi begini. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Amun sudah rasa kurang, panat pian hilang, silahkan pian seberataan dudukkan dulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allah. Nah, kena bila panat berdirian pulang, insyaallah. Isra wal Mi'raj. Isra sebuah perjalanan istimewa, hamba Allah yang istimewa. Allah nang menghendaki untuk menerima satu perintah istimewa, yaitu melaksanakan kewajiban kita sebagai seorang muslim, sebagai seorang mukmin, hamba Allah, umatnya baginda Rasulullah, untuk diwajibkan melaksanakan sembahyang 5 waktu sehari semalaman. Jadi Isra perjalanan, Mi'rajnya diangkatkan, kemudian Rasulullah dipertemukan dengan zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang maha sempurna. Siapa nang bakahendak itu? Allah. Kawakah? Kawa banar. Sidin berisi sifat. Apa sifat sidin? Qudrat dan iradat. Sidin berkuasa dan berkehendak. Apa aja nang sidin kehendaki, maka kada nang mustahil. Ketika kehendak sidin kada mustahil,
maka Rasulullah satu, Allah sempurna berbentuk, artinya Allah Subhanahu wa taala ini sebagai kalimatnya zat. Yang kedua, Rasulullah sempurna bentuknya hamba makhluk Allah Subhanahu wa taala, bentuk kalimatnya bukan bentuk Allahnya, bukan. Bentuk kalimatnya Allah zat, bentuk Rasulullah sebutannya makhluk kekasih Allah yang disempurnakan oleh Allah. Zatnya sempurna, makhluknya Rasulullah SAW sempurna. Yang ketiga, bentuk perintahnya, hadiahnya, oleh-olehnya adalah sembahyang 5 waktu sempurna. Kenapa sempurna? Karena sembahyang itu gasan menyempurnakan kita umat manusia hamba Allah. Kenapa disebut sembahyang menyempurnakan manusia? Manusia itu siapa aja manusia ini berisi potensi, berisi kemungkinan yang sama. Sama pada mungkin saja bisa jadi maling. Sama pada mungkin saja bisa jadi penjahat. Sama pada siapa aja bisa menggawi riba. Sama pada siapa aja berisi kemungkinan menggawi permaksiatan, kezaliman, kemungkaran, kejahilan, berjudi, berzina, melanggar aturan, kada patuh, kada taat lawan Allah dan Rasulullah. Kemungkinan setiap manusia sama. Lalu siapa nang kawa melindungi? Allah. Lalu Allahnya turun baikungkah? Kada mungkin. Kayak apa caranya Allah Ta'ala melindungi kita? Dengan kasih sayang sidin berbentuk rahmat. Kayak apa rahmat Allah Ta'ala yang paling nyata? Ia memerintah kita menggawi sembahyang. Kenapa jadi diperintah menggawi sembahyang? Supaya manusia itu intisari sembahyang dalam kacamata fikih. Fikih mengatakan sembahyang hukumnya wajib. Kemudian ujar tauhid, kita bertuhan lawan Allah, benabi lawan Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itu ujar tauhid. Ujar tasawuf, sembahyang itu adalah penyempurna iman. Jadi dalam fikih, orang sembahyang banyak syarat rukun fardunya, tapi malam hari ini kita bicarakan 3 hal supaya paham kenapa kita disuruh sembahyang dan kenapa sembahyang itu adalah bentuk penyempurna seorang manusia. Manusia itu bagus bila hatinya bagus. Bila hati sudah bagus, panderan itu bagus. Sama lawan hati. Ujar orang kada bermata dua. Bila hati sudah bagus, panderan bagus, maka insya Allah kelakuannya pun pasti bagus. Apabila nang bertiga ini mesra, seia sekata, menurut baasi-asian bataturutan, maka jadilah dalam fikih sempurna rukun qalbi, rukun qauli, dan rukun fi'li. Ini nang 3 dalam fikih nang dibawa oleh perintah orang sembahyang. Kenapa nang 3 ini nang diurus oleh sembahyang pada diri manusia? Karena cuma nang 3 ini nang bisa membedakan manusia lawan hewan. Cuma nang 3 ini nang bisa membedakan antara manusia lawan orang nang kada seiman. Bujurlah. Kita resapi bujur-bujur. Jadi kalimat umpama bertulisan di sini, nah judulnya meningkatkan iman dan takwa. Adakah tulisannya? Kada adalah. Nah, alhamdulillah kada wani menulis. Rajinkan tulisannya dengan memperingati Isra Mi'raj. Mari kita tingkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Saban tahun kita tulis nang meningkatkan iman dan takwa, meningkatkan iman dan takwa. Ampun maaf, saban tahun Isra Mi'raj kita peringati, Maulid Nabi kita peringati. Tulisannya rata-rata itu dengan memperingati Maulid Nabi, dengan memperingati Isra wal Mi'raj. Mari kita tingkatkan iman dan takwa kita. Baluman siang hari, masih malam itu juga sudah menyembati orang. Itu jar makal benar jadi panitia. Orang uyuh inya macam-macam bulik kisah mati lampu lah napalah jar. Orang belum tuntung lagi bisa simpun dilanggar. Berarti belum ada upaya kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita. Karena kalimat meningkatkan keimanan dan ketakwaan bicaranya semua sudut. Keikhlasan, rasa syukur, sabar, kepasrahan, ketawakalan, termasuk menggempur hawa nafsu. Kayak apa menggempur hawa nafsu? Hawa nafsu nang kadada pada ibadah, nang ada pada dunia. Apa maksudnya? Kadada pada ibadah, bila giliran sembahyang, giliran puasa, giliran perkara ibadah, pindah koler. Tapi bila perkara dunia, semangat sangat luar biasa tinggi. Nah, itu nang harus digempur.
Kayak apa cara menggempurnya? Jangan bertakun lawan orang lain, takuni diri sendiri, karena itu tetambanya atau obatnya ada pada diri kita sendiri. Kayak apa? Iya gawi perintah sembahyang. Ulun kada paham bipai, gawi dulu paham kada paham, nang penting mengerti aturan tatanan sembahyang. Bahwa orang sembahyang harus suci, harus bersih, harus masuk waktu, menutup aurat, menghadap kiblat, bersih awak, bersih pakaian, baik sorangan maupun berjamaah. Paham itu dulu gawi. Ikhlas kada ikhlas gawi. Paham kada mengerti perkara kayak apa pesan batiniahnya, orang sembahyang gawi dulu. Itu cara menggempurnya. Napa nang digempur? Hawa nafsu nang kadada perkara ibadah, dan hawa nafsu dunia nang lebih tinggi daripada perkara amal ibadah, itu nang digempur. Manusia bermata, warik bermata juga. Manusia bermuntung, warik bermuntung juga. Bahkan terbagus warik pada kita. Kenapa? Warik kada bisa menyambati orang. Jujurlah. Bisa lepian mendengar ada berita di TV, acaranya gosip selebritis warik. Kadada. Nah ada kita manusia ini ketujuh menyambati orang, tabirot-birot muntung. Akunnya bebuihan bila sudah memandir orang. Masya Allah. Giliran membaca Quran, mengantuk, salambar aja macam-macam anu. Kada besangu kacamata lah. Padahal kada kaur. Giliran baca Quran, aku dihadangi orang tadi anu. Limbah giliran dudukan di bawah menggibah orang, mahasud orang, mendengki orang, membacai orang, mengorek aib-aib orang. Juara kita. Mulai imbah sembahyang subuh sampai sampuk parak isya hanya berdiri. Macah rekor. Berarti kita belum meningkatkan iman dan takwa kita dalam peringatan-peringatan. Makanya malam hari ini sehubungan dengan memperingati hikmah Isra wal Mi'raj, satu, kada perlu lawas. Nang penting lakas tuntungan, lakas makanan, lakas simpun, lakas bulikan, guringan. Kenapa? Karena esok subuh bangunan bersubuh. Bujurlah. Nang penting peringatan tuh hikmahnya, ambil amalakan istiqomah tatamu mi'raj tahun dudi dibari Allah Ta'ala masih umur. Alhamdulillah tahun 1441 Hijriah semalam langgar kada hibak tahun hibak. Alhamdulillah jar nih kena kisahnya nih dibari Allah Ta'ala nikmat umur tahun kena 1442 Hijriah. Alhamdulillah tahun 1441 Hijriah mendengar orang ajan Allahu Akbar, Allahu Akbar, asik aja lagi masih megawin yang lain. Giliran kena musibah menangis mengeluh, pendahulunya datang ke langgar. Ya Allah, kenapa pian uji ulun nang kayak ini ya Allah, padahal ulun ni maasi benar sudah lawan pian ya Allah. Ulun ni sudah menurut benar apa ujar pian ya Allah. Kenapa kayak ini ya Allah? Anak ulun menjenit ya Allah. Kenapa kayak ini ya Allah? Laki ulun berbini pulang ya Allah. Kenapa ulun kayak ini ya Allah? Ulun mau unjun kada tapi kolehan. Makan itu pemakan ulun, usaha ulun, pencarian ulun. Inggan itu keluhan kita hendak minta dihilangkan dalam waktu sekejap. Jakanya Allah Ta'ala toh turun ke hadapan kita berbahasa Banjar. Sauti Allah Ta'ala, nyawa semalam jatuhan pinalapang, waktu awak sehat, rezeki pinalapang. Tahu aja kalau sembahyang itu wajib dan itu paling utama, prioritas. Kenapa bila giliran waktu orang bekiau menyuruh sembahyang, nyawa pina santai-santai aja. Giliran urusan kepentingan nyawa hendak berdadasan. Sesuailah. Nah berarti itu nah adalah kita bisi penyakit itu adalah kira-kira lah adakah kada rasa akan masing-masing ja ayo kamjar ditembak Habib kada ulun kada ketujuh beta tembakan sebab sama aja kita ulun gin banyak bisi kesalahan kita tak kumpulan nih gasan mengoreksi bukan mengoreksi anu bukan kita mengoreksi apa yang dikoreksi pribadi kita masing-masing. Sebab apa? Hakikatnya peringatan kita berkumpul bukan nang berdiri menunjuki nang dudukan, bukan. Justru kita berkumpulan nih ujar Allah Ta'ala undali hati nyawa seikung-seikung. Amun unda ungkai koreng nyawa saban ikungan berataan nyawa ini kada denang cucuknya masuk surga.
Lalu gasan apa kita duduk tak kumpulan nih? Masing-masing bertafakur, merenung. Amun bepandir berataan kan siapa nang mendengar? Kebetulan nang bepandir harus sorangan. Nah nang dipandir nang sorangan ini nang pertama nang bepandir dulu mengingatkan mengoreksi. Nah nang mendengar rasanya adakah kita nih? Amun ada, kada usah diumbar. Jangan juga diumbar. Bujur jal Habib tuh, aku nih maling kam. Jangan, kada usah. Dosa itu gasan dijadikan hikmah, minta ampun lawan Tuhan, jangan diulangi, bertobat. Kada usah diumumkan sakampungan, bangga, aku nih bakas maling. Aku nih bakas maling, bertambah sikung saksi kena di akhirat. Aku nih bakas maling, sikung pulang saksi, padahal orang ini kada tahu. Intinya dosa itu minta lawan Tuhan ampunan. Lalu berusaha kita jangan mengulangi lagi lawan kesalahan. Itu ngarannya orang khilaf, membujurakan kekhilapan diri. Amun orang gemar lawan dosa, mengulang-ulangi lawan perbuatan yang salah dengan ucapan maaf saya khilaf. Itu bukan khilaf, itu meilap-ilap. Meilap-ilap tuh kayak kalau hendak mengulangi, meilap-ilap. Nah, jadi itu pang kenapa datang perintah sembahyang wajib bagi kita dan kemudian disebut menyempurnakan manusia. Kenapa manusia itu nang betigan itu tadi dalam dirinya, hatinya, ucapannya, kelakuannya. Lalu kita perhatikan orang sembahyang, bujur. Orang sembahyang itu hati, sajaku sembahyang fardu isya 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Kada datang lain tujuan sembahyang. Allah tujuannya, sepasal. Nang kedua, orang menggawi sembahyang itu rukun qauli, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, mengakuinya. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Semuaan ucapan orang sembahyang ke Allah Ta'ala. Yang ketiga, rukun fi'li gawiannya mengangkat takbir, menyerah lawan Allah. Ruku berserah lawan Allah. Sujud paling habis berserah sudah lawan Tuhan. Diserahkannya semua dirinya kepada Tuhannya. Adakah dalam sembahyang itu dilajari? Ini cara bersaung ayam. Adalah. Kada ada. Adakah dalam sembahyang itu dilajari? Ini cara main judi. Kada. Maka dari itu disebut innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu mampu mencegah dari perbuatan keji dan perbuatan munkar. Bujurlah. Ayat Quran, bak kada percaya ulun bipai. Kenapa kada percaya? Amun pian kada percaya lawan ayat Quran berarti ada masalah dengan keimanan pian. Kenapa? Karena kita wajib mempercayai, beriman lawan kitab suci Al-Quran. Karena Al-Quran itu lain panderan manusia. Bahkan itu bukan ucapan Rasulullah, akan tetapi kalamnya Allah Ta'ala. Itu Al-Quran, disuruh kita mengimani. Kenapa pian? Umpama jadi kada percaya lawan ayat itu tadi, buktinya bipai tuna dihiga rumah ulun haji bipai. Baik urang rajin sembahyang ke Darul Ibadah, turun tarus berjamaah. Cuman nang besaung ayam dinanya sidin jua bipai. Maka ujar pian tadi sembahyang mampu mencegah dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Nah, supaya jangan tersalah menafsirkan ayat Al-Quran, mengatakan Quran yang tersalah. Kan dalam sembahyang tadi, kada ada melajari gawian maksiat. Cuman sembahyang itu apabila digawi bawa tuh kada seharianan kalau pian sembahyang. Kada seharianan kalau waktunya tertentu, zuhur jam sekian, asar, maghrib, isya, subuh ada jamnya. Nah, berbicara tentang waktu dan jam, sehari semalaman ini 24 jam. Kadang 24 jamnya kita sembahyang. Lalu rumusakan, hitung secara matematis, ujar orang andai hendak menghitung angka di atas kertas, sembahyang ini kita hitung 10 menit paling lawas. Itu sekali sembahyang. Amunnya 5 kali sehari semalaman berarti 50 menit. Amun 50 menit dipotong 24 jam, dipotong 50 menit berarti sisanya 23 jam 10
menit. Nah, nang 23 jam 10 menit tuh nang bisa berbuat jolim, berbuat mungkar, berbuat maksiat, berbuat jahil. Makanya supaya tercegah dari perbuatan keji dan mungkar di 23 jam 10 menit, fikih sudah digawi. Ya, nang melaksanakan sembahyangnya, kewajibannya sudah digawi. Tauhid sudah dilaksanakan. Artinya apa? Kita mengimani Allah nang menyuruh kita sembahyang. Cuma belum bertasawuf. Napa tasawufnya? Sebelum sembahyang sudah sembahyang. Apa maksudnya? Sebelum masuk waktu gawian sembahyang, sebelum masuk waktunya sudah kayak orang sembahyang. Jangan salah tafsir. Sebelum sembahyang sudah sembahyang. Artinya apa? Empihan ya sembahyangannya. Kadusa sembahyangan kada kayak itu. Maksudnya sekali lagi sebelum masuk menggawi waktu sembahyang nang tunggang ruat, mangkat takbir, ruku, sujud, i'tidal. Kan intinya apa tadi? Intinya bertiga kalau nang disimpunakan sembahyang ini dalam diri manusia. Hati, ucapan, lawan kelakuan. Nah, itu gawian orang sembahyang nang kadada mengajarkan kekejian dan kemungkaran. Nang itu diamalkan di luar dari sembahyang. Kayak apa cara mengamalkannya? Hati jangan tapi pina angkuh, berilmu, beramal, beribadah, asa harap pada orang, asa baik pada orang, asa pintar pada orang. Apalagi batahta, baharta, beisi bini banyak, lalu sombong kada kawa. Ilmu amal dan ibadah aja kada boleh disombongakan, apalagi sekadar tahta, harta dan wanita saja. Kada kawa disombongakan. Kenapa? Nah, amalakan di luar dari sembahyang. Napa nang diamalkan? Hati ini jangan tapi nang kada baik. Jangan gawian kada baik. Muntung jangan mengucapkan memendir orang nang kada baik. Kelakuan juga jangan menggawi nang kada baik. Amun ini diamalkan maulah tegawi maksiat, jolim dan mungkar. Itu maksudnya sebelum sembahyang sudah kayak orang sembahyang, bukan ampihan sembahyangan. Nah, jadi yang paling penting napa? Putar kisah Isra wal Mi'raj intinya satu. Dari sekian banyak hikmahnya, banyak banget. Isra Mi'raj ini banyak benar hikmahnya. Riwayatnya, risalahnya, hikmahnya, sejarahnya banyak benar. Kita potong, ambil poinnya yang paling utama yaitu berbicara tentang sembahyang. Alhamdulillah kita sudah menggawi sembahyang. Alhamdulillah kita melaksanakan perintah sembahyangnya. Tinggal mengamalkan sembahyangnya, nang masih banyak-banyak berdoa minta tuntunan lawan Allah Ta'ala supaya ta'amalkan lawan gawian sembahyang itu tadi. Napa gawian sembahyang? Menjaga hati, menjaga ucapan dan menjaga kelakuan. Sekali lagi ulun minta dengan segala hormat pian berdirian berataan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mbah ini pulihkan naik kita lagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita berdiam di Martapura. Sebujurnya ulun nikah tapi wani pian diminta berceramah di Martapura. Karena di sini banyak guru-guru kita, banyak ulama-ulama kita. Tapi ini pian adalah umatnya Rasulullah, ulun umatnya Rasulullah juga. Lalu pian bahajat, maka nang ulun ganang barang siapa mengabulkan hajatnya umat Rasulullah, hamba Allah Ta'ala, niscaya Allah Ta'ala mengabulkan hajat kita juga. Nah itu nang ulun ganang. Jadi alhamdulillah kita berdiam di Martapura, orang di luar sana begitu memuliakan dan menghormati kota Martapura. Di mana apa nang dipandang orang Martapura, orang tahunya Martapura ini banyak orang soleh, orang tahunya Martapura banyak orang alim, orang tahu Martapura banyak wali-wali Allah Ta'ala, orang tahu Martapura dipenuhi barokah karena betuyuk doa para wali, orang tahu Martapura ini gudangnya ilmu. Mudah-mudahan kita kawa menjaga nama baik Martapura dengan tetap terus memuliakan baginda Rasulullah, dengan tetap kita berharap wasilah wali-wali Allah Ta'ala. Itu harapan dan doa kita supaya husnul khatimah berataan amin. Allahumma amin.
Isra Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebuah perwujudan af'al Allah yang maha sempurna menginginkan akan kekasihnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dipertemukan dengan kuasa dan kehendaknya. Tetamu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada makhluk nang selain dari Rasulullah nang bertamuan melihat kayak apa itu sempurnanya zat Allah Ta'ala nang wajibul wujud. Kadada cuman Rasulullah. Sempurna peristiwa Isra wal Mi'raj digambarkan di dalam sembahyang itu sendiri. Napa? Rasulullah di mustawa dipertemukan dengan zat Allah. Jibril kada umpat. Lalu ada orang nang kisah lihai tasawuf mengatakan bahwasanya Jibril itu jar dari nur, dari cahaya. Rasulullah dari cahaya juga. Kenapa? Jadi Jibril kada umpat naik bertamuan lawan zat Allah Ta'ala. Berarti Rasulullah itu bukan dari nur, melainkan dari zat Allah Ta'ala titisannya. Amun bapamahaman nang kayak itu, kenapa bedanya lawan orang nang kada seiman non kita? Sama elon madahkan. Kayak contoh Yesus adalah anak Tuhan, namun kita mengqadimahkan Nur Muhammad sama kayak itu tak? Madahkan Nabi Isa adalah Tuhan, karena mau kayak itu ada kudrat, ada iradat. Makanya belajar tauhid, belajar tasawuf supaya napa? Kenal mana itu zat Allah, mana itu sifat Allah, mana itu af'al Allah, napa itu asma Allah Subhanahu wa taala. Belajar sifat 20 ini kada sekali mau belajar tauhid nang dikaji rakam tubuh, bata taguhan, bahasa sulapan, bahasa sihiran. Pas angin dicelengi jadi duit, maka kayak itu ketujuh benar. Deddy Corbuzier harap pada kita menggawin itu. Mun sekadar terpaku dan terpana dengan itu. Napa ujar guru cantung memadahkan sidin melajari, ujar sidin ulun menasihati, jangan terpana dengan karamat, karena karamat itu ada gasan orang nang kada percaya lawan wali Allah Ta'ala. Jangan terpaku dengan sekadar memandang sesuatu. Iman itu diukur bila hendak melihat mukjizat, karena mukjizat ujar sidin ada gasan orang nang kada ada iman. Jadi hati-hati kita. Kalau pindah kita mencari-cari sekadar nang artinya, aku percaya lawan sidin tu wali, kecuali sidin memberi karamat lawan aku. Napa misalnya aku kada berduit, aku tapak kelintuhutku keluar duit. Nah, lalu bila Allah Ta'ala memberi kemuliaan dalam bentuk lain, sangkannya wali itu kada berkaramat, iya nang kada percaya lagi. Hati-hati benar wah ini. Kan? Ya kalau banyak lah orang nang terbalik hati lawan wali Allah Ta'ala, karena ia mengira karamat itu menurut paham inya, bukan menurut kehendak Allah Ta'ala, bukan menurut kuasa Allah Ta'ala. Kemuliaan itu Allah nang memberi, lawan orang nang sidin kehendaki, sesuai nang dibari sidin, nang dikehendaki sidin, orangnya mulia juga, bukan minta mulia akan. Bujur lah, bingung ulun jar Habib tu bener napa. Intinya kayak itu aja. Namun ini sasarannya kemana ulun bepander, orang nang kada katuju lawan wali Allah Ta'ala. Wadah kita alhamdulillah ada wali nang luar biasa, nang besar, nang masyhur, nang mencontohkan nang baik dan memberikan nang terbaik biasan kita seberata. Khususnya apa dulu? Keluarga sidin. Kita warga Martapura nang paling utama al-alimul fadil al-arifillah, abah guru sekumpul. Syukur alhamdulillah. Lalu orang nang kada katujuran sidin, biar dia takarnya harus wali ini dimusuhi orang, dicaci orang, dicela orang. Karena itu jalan maharnya sidin diangkatakan derajat sidin selama kada memfitnah dan merugiakan. Mun inya sekadar benci, dengki, hasad, biar aja nya betungging ka begulung kali hatakan. Cuma mun sudah jatuh memfitnah mah ada-ada, apalagi sampai memunculkan nang kada-kada, nang artinya pecang madu asah, madu domba orang, nah itu sadangnya ditagur beneran ya, jangan dimacam-macam, sebab kita kada boleh ini ada nang baampik karena bila Islam ini pecah. Silahkan pian dudukan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad SAW sekali lagi adalah perwujudan dari sempurnanya af'al Allah nang berkehendak bahwa Rasulullah itu bertamuan lawan sidin. Tapi jangan mengqadimakan nur Rasulullah karena itu bicaranya kekuasaan Allah Ta'ala ada, kehendak Allah Ta'ala ada. Mun Allah Ta'ala nang berkehendak, siapa nang kau membatasi? Mun sudah Allah Ta'ala nang berkehendak, siapa nang ragu? Hanya orang-orang nang kada beriman lawan Allah Ta'ala. Makanya peristiwa Mi'raj, begitu Rasulullah turun dari Mustawa ke Masjidil Aqsa, bulik ke Masjidil Haram, bertamuan lawan sahabat sidin, yaitu Sayyidina Abi Bakrin Siddiq. Apa aja Rasulullah? Ujar baginda Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar bertakun, datang di mana pian Rasulullah? Ujar Rasulullah, aku datang Isra. Abu Bakar mulai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Hanyar inggan situ Rasulullah berkisah lawan Sayyidina Abu Bakar. Apa jawaban Sayyidina Abu Bakar? Ujar Sayyidina Abu Bakar, ulun percaya ya Rasulullah, jangankan pian bepander mulai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, andai kata pian berkisah mulai Masjidil Aqsa terbang ke atas langit bertamuan nonjat Allah Ta'ala pun ulun percaya. Rasulullah hanya berkisah Isra. Iman Sayyidina Abu Bakar sudah sampai ke Mi'raj. Nah, sesuai kalau orang dapat jaminan surga, imannya badahulu Sayyidina Abu Bakar nih. Makanya Sayyidina Umar tuh selalu cemburu lawan Sayyidina Abu Bakar. Bahiri, tapi hiri nang bagus. Ujar Sayyidina Umar, malam ini aku kada boleh kalah lawan Abu Bakar. Aku hendak bersedekah sungsung lagi pada Sayyidina Abu Bakar. Lalu Sayyidina Umar kada berguringan. Jak ajar kita berjam telah. Sayyidina Umar ini sudah menyiapkan, aku harus pada hulu malam ini bersedekah pada Abu Bakar. Malam tadi Sayyidina Abu Bakar bersedekah jam 12. Malam ini aku berdahulu jam 11. Babaya Sayyidina Umar turun, sekalinya bertamuan lawan Sayyidina Abu Bakar. Bapak, Sayyidina Abu Bakar sudah arah bulik, sedih pulang Sayyidina Umar. Tadahulu Abu Bakar pulang. Dasar kada kau dilawan iman para sahabat, mengumpati imannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pesurungan sudah panitia, jadi sadang sudah artinya nih. Nang di luar kayak apa? Kenyamukan ke biar. Tarus kah? Nyaman, masya Allah, alhamdulillah nyaman. Nang di luar tarus, jarang tarus. Sambil berokokan nyaman, masya Allah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Belajar, guru kita banyak di sini. Belajar fikih, belajar tauhid, belajar supaya jangan tinggal nama kena bahwa di Martapura ini banyak orang-orang alim dan soleh. Supaya jangan kita nih tabalik mata. Kenapa tabalik mata? Orang di luar memandang hendak menuntut ilmu di Martapura. Kita lengah karena syaitan kada pernah berdiam. Perasa kita ini sudah cukup aja hidup nang kayak ini, alhamdulillah. Artinya aku asal jangan nangka ini, asal jangan nangka ini. Jangan juga diisi pikiran kita, diisi darah daging kita, lawan nang baik-baik. Mumpung hidup di bumi nang dipenuhi oleh Allah Ta'ala berkah, karamah para aulia, wasilah para aulia, doanya para aulia. Alhamdulillah Martapura kada terpengaruh lawan situasi politik. Kayak apakah orang ribut, rusuh, demo, macam-macam. Alhamdulillah Martapura terpelihara. Kadada kebanjiran nang kayak orang nang sampai bertetangah bulan berminggu-minggu kadada. Banjir juga sejam 2 jam datang bantuan tetawaan pulang gitu. Alhamdulillah berkat napa itu? Berkat para aulia mendoakan. Siang malam sidin kita nyaman guringan, wali-wali bangunan mendoakan, orang-orang soleh mendoakan. Ya Allah selamatkan kampung kami, ya Allah selamatkan kampung kami. Kan kayak apa pian? Ulun belokakan sedikit kisah guru dah. Al-Alimul Fadil Al-Arifillah, sosok Abah Guru Sakumpul tahun 93 di rumah sidin. Itu ulun tepimbai lawan utusan kerajaan dulu. Belang rumah sidin. Jadi utusan kerajaan menyampaikan salam dari Baginda Raja, Pak Kiai, kapan pian ke Thailand?
itu sudah disiapkan oleh pihak kesultanan. Ada rumah tinggal, ada majelis, ada masjid, dan semua sarana armada pian bahkan sampai helikopter dan jet pribadi sudah disiapkan. Lalu dengan senyum guru sekumpul Sidin menjawab, apa ujar Sidin? Sampaikan salam dan terima kasih saya pada Baginda Raja. Alhamdulillah saya masih sayang dengan Martapura. Lalu ulun menangis. Kenapa jadi ulun menangis? Ujar ulun orang Martapura kada mendengar bahwa ada tawaran seperti ini kepada beliau. Dan lebih lagi jawabannya kita kada mendengar. Apa jawaban Sidin? Itu tadi Sidin, saya masih sayang dengan Martapura. Jadi kasih sayang yang kita berikan bersama-sama dalam perwujudan haul Sidin itu kada ada napa-napanya dibandingkan kasih sayang Sidin tetap bertahan di sini sampai akhir hayat Sidin untuk mendoakan kita, membimbing kita, menuntun kita, memberkahi kita. Kenapa jadi kayak itu bibian bepander? Inya ada orang menyambat, artinya belalebihan memperingati haul, alahan pada memperingati maulid, alahan pada memperingati Rasulullah. Nah tak salah. Kenapa jadi tak salah? Di Martapura khususnya alhamdulillah berkat Abah Guru Sekumpul dan seluruh ulama serta wali-wali yang lain, hari-hari orang memuliakan Rasulullah kada lagi setahun sekali. Jujurlah. Coba pian takunin yang tua-tua yang berumur 50, 70. Bahari di Martapura ni siang malam lah nang kecahungan dilanggar ni di masjid ni membaca maulid memek nang kakayawih ini bahari. Kayawih inilah. Kada hanyar nang 30 tahun ini nang alhamdulillah RT situ. Kada mau luput. Di mana aja ada terus terdengar orang baca maulid, siang bebinian, malam lelakian, bisukan ada jua nang baca maulid, tengah hari ada jua, asar ada jua, maghrib isya ada jua. Lalu tersebar ke pelosok negeri Kalimantan Selatan khususnya. Lalu jaka ibaratakan tuh Allah Ta'ala nih hendak sarik lawan kita nih kejadian banyak nang berbuat dosa. Banyak juga nang berbuat dosa di kita. Hendak juga Allah Ta'ala menurunkan bala. Tapi berkat wasilah wali Allah. Nang mengajarkan mencintai Rasulullah melalui nang paling mudah ujarulun tadi. Kenapa? 4 perang kada. Bersedekah lawan harta kada mesti harus banyak, harus habis. Kayak sahabat Rasulullah. Berkat bersolawat memuliakan Rasulullah. Lalu jakajar bahasa Banjar. Unda ini hendak aja sarik lawan nyawa aja Tuhan. Karena nyawa memuliakan kekasih unda diajarkan oleh guru-guru nyawa. Aja. Ada jadi. Nah itu berkahnya alhamdulillah. Mudah-mudahan kita ini tetap mau mempertahankan warisan para ulama. Amin. Allahumma amin. Selamat dunia akhirat berataan. Ini aja nang kawa ulun sampaikan. Napa intinya bib? Sembahyang itu aja. Jangan banyak kisah. Ya kalau Isra Mi'raj itu bicaranya sembahyang. Lalu nang sembahyang ini napa kadusa dipandir, digawi. Nah kayak apa cara menggawinya? Ya tadi mamalakan nang tulisan tadi meningkatkan iman dan takwa. Kayak apa caranya? Hal nang paling halus, nang paling kada bagus jadi kebiasaan hari-hari. Napa itu? Menggibah orang, mahasut orang, mencibir orang, duduk-dudukan atau kumpulan memandir aib orang. Nituna, coba jangan diolah kopi. Belum nang lain-lain lagi, pikiran hendak menjahati orang, hendak menjolimi orang, itu dirubah. Itu bentuk wujud nang nyata, kita berupaya meningkatkan iman dan takwa kita. Sekali lagi, kada usah bertakun, kemana ulun mencari tetambanya? Pada diri kita masing-masing. Kenapa? Karena urusan iblis dalam hati, nang bisi kemauan untuk melawan iblis itu sendiri, adalah diri kita sendiri. Kalau pangpian berharap sampurakan ulun biblah tiap hari, kada kesamburan ulun bujung, ulun mati menyambur bian. Habis bahinakan menyambur bian. Ulun nang kana goda iblis pak imbahannya menyambur aja terus. Hah? Jadi minta jatah ulun sekali lagi kepada para nang tetuha-tetuha, tokoh-tokoh masyarakat, banyak-banyak minta ampun maaf, minta ridho halal, dunia akhirat, salah, khilaf, ucapan, kelakuan ulun, diampuni dan dimaafkan. Kebetulan panitia sudah tuntung juga bersusun, siap-siap makanan kita. Terima kasih banyak. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.